Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah kita semua yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya nolai alena tomatoatta ye almarhumah Bunda Kartini, tabe. Iye bundata ye Bunda Kartini binti Latiro, tabe Pak Ibu e. Melo manemmoi yola. Iya. Aga nolai alena almarhumah ye melo manemmoi yola. Cuma persoalan di mana, kapan, aga apa penyebabnya, itu adalah menjadi rahasia Puang Allah Ta'ala. Tapi intinya, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul." Tapala maneng iya ya, Pak Ibu e. Wenni-wenni tangkalinga. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke makkinyawae, semuanya akan merasakan yang namanya kematian. Intina assala makkinyawa mukki, pasti mateki. Itu kata Allah. Intinya makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao naseng Puang Allah Ta'ala, yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Jadi aja ne tellau ya mateang, Ibu. Oh, Ibu. Aja ne tellau ya mateang, Bunda Besti, aja na. Iya. Apa biasa toji tu makkunrai, ku masussa-sussa ni pakkalinoanna, biasa ni massu adanna makalellai. Ya ko makkuni sussai ulebbireng mani matewe. Biasa ki. Alhamdulillah. Mengaku mokki. Tabe Bunda, nacciangi agamata iya, guys. Aja ni tellau ya mateangnge, nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao, kematian akan senantiasa mengikutimu. "Walau kuntum fi burujin musyayyada." Namu to meloki makkali cubbu naseng Puang Allah Ta'ala di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, yudrikkumul maut. Jadi aga na melo ipigau, Ustaz? Aga na ada makanja ipuada iya ko masussa-sussa pakkalinangi. Napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tangkalingai Pak Ibu. Makkedai Nabitta, iya ko masussa-sussa pakkalinammu tu mennang, angkat tanganmu mohon kepada Allah, "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li." Eh Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengnge tapatuoka. "Wa tawaffani idza kanatil wafati khairan li." Tapi nayakia iya ko mega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang. Inilah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapalami? Ibu? Tapalami? Jadi? Dau mutu na diulang, Pak. Di dau na diulang. Bahasa patinjo moto ete? Oh, sesa. Jadi, bahasa patinjo, Mak? Oh, iya, aku mani. Oh, iya, iya. Iya, bahasa Ogi bawang ni. Adik. Aja na naipakoli, Pak Ibu. Kebetulan, insya Allah, taksiana alena Bunda Kartini wenni almarhumah didokumentasikan oleh channel YouTube. Insya Allah. Biasa maneng manontong YouTube? Kalau menonton ke YouTube, Bunda, insya Allah besok atau lusa, jangan lupa ketik Nukman Besti. Itu nama channel YouTube saya, Pak. Di? Oh, Pak. Oh, iya, matinro mana itu kapang ya? Oh, itu. Oh, iya, iya. Oh, iya, iya. Ketik Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Iya. Oh, dega kotana. Dan juga subscriber Besti, subscribe maksudnya. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe Pak Ibu. Alena almarhumah ibundata iye, njo'o na mate. De' na mate. Tapi cuma ipalette onromi okko Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Karena kita ini manusia awalnya dari alam arwah. Iya. Dari alam arwah, kita semua ini, Pak, dari alam arwah. Dipindahkan oleh Allah ke alam alam rahim. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Masya Allah. Tabbal ini. Iya, 9. Iya. 9 bulan 10 hari. Engka to 9 uleng, de'. Engka to 8 uleng. Iya. Engka to 7 mpuleng. Di, iya. Dari alam rahim Allah pindahkan ke, ya, mote, dunia. Dunia itu bahasa Arab, Pak. Oh, Pak. Bahasa Arab itu dunia, dana, ya, dana singkat artinya. Jadi, injo memang to tau mito ko lino. Injo. Degaga. Itu, Pak. Degaga tau mito ko lino, Pak, Ibu. Makanya Nabitta, "Inna a'maru ummati," cek, cek, cek. Mapa je na kajili-jili to ye? Satu. Ih, boleh sih. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku naseng okko linoe antara 60 dan 70 tahun, Pak, okko mi. Iya ko 60 taung umuru'ta, makkedai Nabitta, itajeng mani oto passangkingnge pole. Nasaba makkedai Nabitta, benneng yaseki, iya ko 60 taung umuru'ta, 60 menuju 70 tahun. Makkedai Nabitta, benneng yaseki, sangking-sangkinganna na okko to, Pak. Oh, Pak. Sangking-sangkinganna na. Iya ko 60 taung umuru'ta, naseng Nabitta menuju sampai 70 tahun. Sangking-sangkinganna na. Jadi ko engka tau pa 60 taung umuru'na. Ih, tabe he. Tapakanjaki mani paringerratta. Iya ko 60 taung umuru'ta nanya de pada to massempajang. He, he, he. Maingaki. Iya. Iya ko 60 taung umuru'ta, hai, pakanjakini. Pappisauni ro majjoge-joge e, besti. Ibu, tai maparengerrang ma, udah maparengerrang ma. Inilah tujuannya takziah. Jadi, iyatu takziah tania untuk to matewe tania. Aja kita salah paham. Iyatu takziah ya untuk idi tau tuoe. Cek, cek, cek. Cek, cek. Acek, macet mai. Oh, ya. Cek, ya. Satu. Cek. Oh, ya, panjang. Kegani gangkanna? Ya. Sangking-sangkinganna. Oh, iya, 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 iya. Iya, jadi tabe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko 60 taung umuru'ta, Bunda, hei, pappisauni ro majjoge-joge. Cek, cek. Macet, macet. Itu na tu ko maccarama ki, Pak, na tappa ko campa ya. Oh, besti. Tabe, Bunda, mapparengerrang ma, de, mapparengerrang ma. Iya. Iya ko 60 taung umuru'ta, pappisauni ro joge-joge ko engka elektong. De'tu gaga koe. Libukangnge. Alhamdulillah. Iya, pappisauni, Bunda. Iya. Olo iyana tu isillo da tata parakai. Culi menre tu. Pappisauni. Iya. Iya. Pappisauni, Bunda. Jadi, dari alam dunia, Allah pindahkan kita ke alam kubur. Iya, nanonroi alena tomatoatta e, Bunda Kartini. Alena tomatoatta e, Ibu Kartini, malam ini, Masya Allah. Rio paga, rio paga, Pak, Ibu, oh, di alam kuburnya. Bahkan alena Ibunda Kartini kita makkutana ko malaika, malaika, mapa je nakuaja kasi terranna je kiburuku e? Mapa je kasi nakuaja lotang maloa je kiburuku e? Apa kata malaikat e? Bu Kartini anakta. Napasipulu-pulungengngi tau keluargata, lakkaitta, napasipulu-pulungengngi tau keluarga besarta okko libukangnge. Iya. Narampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala, nellau doangengngi, narampeangngi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu. Apa kata Ibunda Kartini? Weh, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, sayangku. Masya Allah. Bendengi di tolino e, buanna tuo ki ko makkedaki, "Terima kasih banyak, sayangku." Biasa ki nalessarangeo. Iya, sebagai bentuk kasih sayang, Pak. Iya. Rio paga, rio paga to mateta, Pak Ibu e. Makanya tabe, Pak Ibu e, to sukkuru iya ko to mate, nalamukki sara to monri. Iya. Opa. Opa. Makanya tapakanjaki wi hubungatta lokko ri keluargata, Pak. Iya. Pakanjaki hubungatta lo ri beneta, lokko ri anakta, nasaba iya ko mateki, sukkuruki iya ko nalaki sara to monri, Pak Ibu. Iya. Oh, Ibu. Pakanjaki hubungatta lokko ri bapak e. Ayo tuli tagerra-gerra i. Iya ko mateki sukkuru pagaidi, iya ko nalaki sara lakkaitta monri naillo doangangi. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Matinroki gaje. Ah, masih ma barakanya ko aja dodongmu tu. Lobe i. Oh, Besti. Sukkuru pagaidi iya ko to mate nalaki sara to monrita, Pak Ibu. Iya. Itu kena boncor. Oh, itu. Iya. Saudara malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Tabe Pak Ibu. Engka dua natajang alena almarhumah Ibunda Kartini. Yang pertama yang beliau tunggu adalah doa. Tania doi. Doa. Yang utama yang dia tunggu beliau doanya itu adalah doanya anak, anak. Anakna, appona, lakkainna, Masya Allah. Iya. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Eh, Puang, addampengi kasi dosana, kasi dua pajajiakku, Puang. Sayangi dia, ya Rabb. Sebagaimana dia menyayangiku waktu kecil, ya Rabb. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Jauhkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Jadikanlah kuburannya taman-taman surgamu, ya Allah. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhumah. Bukan cuman Ibunda Kartini almarhumah saja, tapi idi maneng, Pak Ibu, ya ko leleni lo ri pammasena tomatoatta. Yang pertama yang dia tunggu doanya, yang paling utama adalah doanya anaknya. Makanya tadi di anakta, Bunda, tadi di ko timonri kasi anak. Oh, cakkaruddu ni kasi. Iya. Tadi di anakta, Bunda, tapassikola agama anakta. Tapattamai pesantren. Iya. Oh, anaknya Pak Komandang ini, penghafal Al-Quran. Iya. Tadi di anakta, Bunda. Nasaba magi, iya mitu anakta mate pitu wijai napapaja milo doang tomatoanna. Betul? Melo ka makkutana ko tomatoatta, biasa mu pertella doang tomatoatta, Pong. Macoani ro. Iya tu yasengnge wija, Bunda, mate pi nappapaja millau doangakki. Makanya jangan mengharap untuk didoakan oleh saudara, wai. Iya ko silessuretta mani, 1-2 bulan nallupaini itu. Iya. Iya ko keluargata mani melo tataja millau doangangi sampai mati, oh. Ibu, lakkaitta melo tataja millau doangangi sampai mati. Iya. Yang ditunggu doanya adalah doanya anak. Makanya tadi di anakta, Bunda. Iya, tadi di anakta. Ustaz, ya motu. Isuro kasi, iyaro kasi anakku, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Ih, lo mi kasi mannange-nange, Ustaz. De tu gaga onrong nange-nange koe. Oh, iya. Ustaz, kusuro kasi lo mangaji ero anakku na wai. Lo mi kasi okko tu jaccule-cule, Ustaz. Engka jero kasi padoang apa patarangati, Ustaz. Wedding kasi anu angi, tabe Ibu e. Iya na tangkalinga. Oh, Ibu. Kalau mau anak saleh dan saleha, itu yang utama didikan ibu. Ibunya harus saleha. Kalau bapaknya, namu de' na saleh. Iya, yang utama dalam pembinaan anak itu, dalam mendidik anak adalah ibu. Kalau ibunya solehah, insya Allah anaknya soleh dan solehah. Iya. Makanya tabe bunda, napaguru kita panritata, paddoangeng pappatarang ati. Tabe tangkalinga bunda, setiap ele takatenni ulunna anakta. Oh, Ibu, setiap ele takatenni ulunna anakta, ulunna. Ulunna anakta. Makasih, Ibu, ulunna bapakna. Nah. Serrakna, serrakna. Dek, tabacakangi kata Imam At-Tamimi, bacakan dua surah. Yang pertama, bacakan surah Al-Qadar. Tapala maneng apa surah Al-Qadar? Aga? Inna anzalnahu fi lailatil qadri, lettu cappa'na. Iya. Maksudna, iya ko tabacai, tapaterrui, tapappurai. Tabacakan masi baja inna anzalnahu lettu cappa'na. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Jadi sementara takatenni ulunna anakta bunda, serrakna, ya. Tabacakanni inna anzalnahu fi lailatul qadri lettu cappa'na. Yang kedua, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar lettu cappa'na. Insya Allah, kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang istiqamah selalu membacakan kepada anaknya dua surah ini, insya Allah, apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Dan yang ketiga, malomo maringkalinga ada-ada tomatoa. Iya. Tapalani? Tapalani? Iya. Iya tona tu bunda, tabe surah Al-Kautsar, biasa muka patakkamalakangi ko mannasuki? Iya ko kajili-jili wi lakkaitta pabbiccekangi, bacakangi surah Al-Kautsar. Ye. Oh, ditangkali. Iyana tu bunda tabe. Siapapun yang bacakan surah Al-Kautsar, iya ko to melo mannasu, makanya tabe bunda di, napagguruki tu agamata, iya ko melo tabissai werre'e aja tagaru elo abeu. Aja tagaru makko iya. De. Tagaru lo taui. Kemudian aja tajamma-jamma, aja tajamma-jamma. De. Pokoknya perlakukan dengan lemah lembut itu beras. Aja ta, jangan, jangan. De. Nah, iya ko purani ro. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Akkatellu, akkatellu, akkatellu bunda de. Inna a'tainakal kautsar, fasalli. Itu pasti iliseki siwai, igarusi inna a'tainakal kautsar. Insya Allah, siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Pajani pabbiccikang. Amalkan ki, Bunda. Iya. Makasih. Nalena jero mannasu e. Masya Allah. Iya, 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 Bunda. Jadi, toli susi. Iya, micawe ni tette 9. Tette 9 to paja di pade. Tette 9, insyaallah. Jadi tabe, yang pertama adalah doa. Iya. Yang kedua, iya natajangnge alena tomatoatta almarhumah Ibunda Kartini adalah sedekah. Semua orang yang meninggal, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya tu natajang kasi tomateta passidekkata, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Rio paga, rio paga iwenniewe alena Ibunda Kartini almarhumah. Nasaba magi? Iye wenniewe manniai keluarga besarna almarhumah, meloi massidekka lokko ridi manengngi. Wah, mapa nengka sassengngi, iya ko puraki matu mattasia, puranaki millau doang, massui dosse. Tapi, ayo lo kita bicara. Massui passidekkai matu, Pak. Iya. Panadagi, jalangkotegi. Massui matu passidekkai. Apa ka matu ya, panada ka? Oh, balu peca. Eppa meja itu beppana ko to mattasia, Pak. Iya ko de'gaga jalangkote pana. Iya ko de'gaga panada cantik ma. Iya ko de'gaga cantik manis reso. Insya Allah iya nassidekkangnge matu keluarga besarna almarhumah Ibunda Kartini. Tapi iya ko tanre matu itu, Pak Ibu. Lalu kemudian engka mopi energina iya itu panadae matu okko ri watakkalewe. Motoki massempajang tangnga benni. Masya Allah. Biasa maneng moki moto tangnga benni, Bu? Alhamdulillah. Motoki maga. Teme. Motoki maga. Matu ke yako motoki massempajang tangnga benni, massempajang tahajud, Pak. Diniatkan atau tidak, nasaba engka mopi energina panadae okko ri watakkalewe. Massolo toi appalanna lokko ri alena almarhumah Ibunda Kartini. Alhamdulillah. Makanya tabehe saya sering sampaikan, makkada iya ko to meloki mattasia, lalu kemudian pura takira-kira makkada 100 tau melo pole, 200 tau melo pole, tapaggenna iya 400 dos. Takibbua. Untuk apa yang 200, Ustaz? Tapabokongi tau rewa. Iya, tapabokongi. Aja kita taro matu beppata komandang. Takbir yang pasui, pata pasui. Jangan ada yang simpan di rumah, Pak, maja'mi tu. Mawarimi matu. Iya ko nabawai penonton anu, jamaah. Masya Allah, lettu yakko bolana nanre lakkainna. Alhamdulillah. Lettu yakko bolana nanre anakna. Lettu yakko bolana anakna, lessi bali bolana. Setiap mereka berbuat baik yang sudah memakan sedekah itu, maka di setiap itu pula massolo appalanna lokko ri alena almarhumah. Itu, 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 itu. Makanya tabe bunda, ya monrie ko meloki lo mattasia, bawaki kompi-kompi. Masukna mai gaga ma persedia apa? Tabawai. Saya selalu sampaikan, Pak, we, liwat tu kasi natajanna passidekkana to matewe. Iya. Itu, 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 itu. Tania Columbus je. Sahal de ko sicocoki makkada Columbus ai de. Passidekka. Iya, ko to melo mabbicara passidekka, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabe. Satu-satunya amalan, Pak Ibu. Tabe, rahasia iye. Okkomi dibuka kupau ya. Aja tapau-paui. Ternyata ada satu amalan, Bunda, satu amalan, Pak. Insya Allah satu amalan ini bisa menunda kematian. Opa. Opa. Iya. Satu amalan ini, Pak, insya Allah mampu menunda kematian. Ustaz, de'ga je pale iyaro amateangnge, pura napattantu Puang Allah Ta'ala. Walikulli ummatin ajalun, semua manusia sudah ada batas yang saya sudah tentukan, kata Allah. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini batas pura napattantu Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkotoro, de naweddingi paunru. Mapa si nangka yasa je itu pakkasiwiang bisa menunda kematian. Tapi di ayat yang lain, Pak Ibu, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Tidak akan meninggal seseorang, kata Allah, kecuali dengan izinnya. Jadi artinya apa? Namu nadapini wettunna, yako depa naizinkan Puang Allah Ta'ala, de topa. Insya Allah. Makanya to panritae, satu amalan ini insya Allah mampu menunda kematian. De mopa kapatta mateppe, walessiki kissana. Kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana? Engka to ko cempa, makkadaka kenal Firaun, naseng kenal Ustaz, makkadaka, oh, melo karewa masiga iya. Ka keluargana Firaun. Nabi Ibrahim, Bunda, tahu Nabi Ibrahim. Apa? Tangkalingamu. Nabi Ibrahim alaihi salam tudang-tudang yang ko bolana, Pak Ibu. Takko engka mana tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." "Nak, tamako." Ternyata kallolo engka pole ko bolana Nabi Ibrahim. Tudang iyaro kallolo itanai okko Nabi Ibrahim, "Kareba tu, Nak?" Makkeda ero kalloloe, "Kareba madeceng mua ya Nabiullah Ibrahim." "Tabe ya Nabiullah Ibrahim, insyaallah baja kasi tette asera melo ka botting, kupuminasa kasi hadir ki baja tette asera." Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh iya, Nak, lisu nakko, insyaallah tette asera baja di." "Oh iya, oke." Labe ni ro kalloloe. 10 menit kemudian engka sita makketto pintu. "Assalamualaikum." Makkedai Nabi Ibrahim, kencang-kencang sedding. Loi nabukka pintunna Nabi Ibrahim. Ki, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Masya Allah. Makkedai Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu partner?" To massahaba je. Iya. Bennengngi di makko, aga tu kareba besti? Tete, tete. Semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malaikat maut, bisa bicara dengan malaikat maut, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu?" Makkeda malaikat maut, "Kareba madeceng mua, Ibe." Iya, kita massahaba aja jadi makkeda mani Ibe. Pa ije tu ko Ibrahim makkeda ki Ibe atau Ibora. "Ibe." Tania ibu, Ibe. Angkalinga je. Makkedai malakal maut, "Ibe." Tania ibu. "Ibe, niga onnang iyaro kallolo engka ko bolamu?" Makkedai Nabi Ibrahim, "Ah, okko tu kasi bali kampong he, to pole okko tu he permandian panas he." Jalan-jalan ceritana je iye. Jalan ceritana. Makkedai malakal maut, "Aga memang je parellunna?" Naseng, "Wah, baja kasi tette asera melo ibotting, napuminasa hadir ka baja." Apa naseng malakal maut? "Ibe, de'na nadapi baja umuru'na iyaro anana'e. Tette arua matu ko wenniwi, musti ueksekusiwi, de'na madde." Nappitangngi ero catatanna malakal maut okko limanna, lokka ri Ibrahim keke. Makkedai Nabi Ibrahim, "Aja je mutakkaboro, nasedde je kutakkaboro, na jama-jamakku je, tette arua matu ko wenniwi, musti cabut nyawana. Ibe, melo ka jokka, engka tugas nalenga Puang Allah Taala." Labe ni malakal maut. Mappikkiri Nabi Ibrahim. Loka kasi pudangngi ro kalloloe makkeda botting ko masigang, Bo. Supaya mupirasai botting parue cedde mua. Tapi makkedai Nabi Ibrahim, "Ai, ajana. Sama saja saya mendahului keinginan Allah." Natajeng mani tette arua wenni. Wih, de' gaga beritana. Natajengi tette 12 wenni, de' gaga beritana. Natajengi subuh, de' gaga beritana. Tette arua yele, engkana to makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkedai Nabi Ibrahim, "Malakal maut si." Loi nabukka pintunna, makkeda mani Nabi Ibrahim, "Iya iko partner. Mualessiki berita hoax wenni." Makkeda, "Ko tu tette arua melo ko mala nyawana, naripa jero na mate. Tette arua ni je ele, hendi pi jero na mate. Namuasa melo ko cabu nyawana tette arua wenni." Makkeda malakal maut, "He, he, he, Ibe. Iya nalleppasika okko bolamu e, loka pudangngi makkeda, ri wettunna melo ka cabu nyawana ro kalloloe wennie tette arua, natahangngi limakku Puang Allah Taala." Makkedai Puang Allah Taala, "Malakal maut, saya tunda kematiannya pemuda itu 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah, 70 tahun. Ibu, 70 tahun. Pak, ditunda oleh Allah 70 tahun. Makkedai Nabi Ibrahim, "Aga memang napigau?" Makkedai malakal maut, "Ri wettunna pale lisu pole okko bolamu Ibrahim, leppangi okko masjid, apa tu sanganna te tu masigi? Ya? Nur Rahman. Nur Rahman Libukang. Leppang contoh miaro. Leppangi pale massidekka okko Masjid Nurul Rahman Libukang." Inilah yang menjadikan Allah menunda kematiannya. Jadi tabe, Pak. Ayo, Bu. Wedding jaji pura manenni menre asetta okko limanna malakal maut. Pura manenni menre asetta okko limanna malakal maut. Opa. Opa. Wedding jaji purani menre asetta okko limanna malakal maut. Tapi massidekkaki okko masigie. Mappattamaki dui okko masigie, tabantui tetanggata, tabantui keluargata. Inilah yang menjadikan Allah menunda kematian tinggi. De' gaga mussengi, Pak, Ibu, sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya. Makanya Puang Allah Taala, he, Tunda jolo itu, he, umuru'na itu, he. Atakku, he, tau libukang itu. Iya. Makkedai malaika, ditunda berapa tahun ya Rabb? Makkedai Puang Allah Ta'ala, tunda duangngesso. Na 2000 tomi itu, he. Doi bonyok topa. Masya Allah. Na iya tona itu idi masalahnya, Pak, iya ko to melo lo masigie, Pak, dio, Pak. Iya ko to melo lo masigie tuli pile ro dia kaminang biccu e, betul? Engka sudi biccu ipile si kaminang maja e tappana makaluju. De' kana kua. Tapi melo ka pale makkutana, Bunda, melo ka makkutana, terjawab dengan jujur, Pak, Ibu, ya. Kira-kira ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu, takkacilla idi 2 sebbu ya ko kantotta, lalo celengangnge ko elota. Tapi he, melo ka makkutana, kira-kira iya jurusangnge, bikke gai melo tapattama? Hah? Ah, cocok. Idi dua siaga e? 100. Iya. Yang jujur, Bunda. Iya, iya, iya. Ini monri siaga. Aja to kara 100 lain. Siaga. Ah, ya. Ini, Pak. Ah, cocok iro, Pak. Ini, Pak. Ya. Ah, ya. 2000 e, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu mele pattama, Ustaz. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, angimpako, assidekkako dari rezeki yang aku berikan kepadamu sebelum engkau meninggal dunia." Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi massessekale, apalagi tau sek. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Makkedai Puang Allah Ta'ala, nanti ketika engkau meninggal dunia, pasti muillau lokko ria, "Eh, Puang, patuoka, Puang, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah." Makkedai malaika, "Meloko maga?" "Fa asaddaq, meloka massidekka, malaika." Makkedai malaika, "De', de', napa?" Makkedai malaika, "Meloko maga, melo massidekka?" "Iye." Ri wettummu tuo loda-loda bawang celengangnge, de' nengka mujampangiwi. Nappa ko melo millau tuo ko Puang Allah Ta'ala. Pura de' napai. Tabe, magero to matewe naillaui tuo cinampa ko Puang Allah Ta'ala. De' naillaui maega ko Puang Allah Ta'ala. Melo massidekka magero, Pak. Tania millau melo massempajang, de' naillaui lisu melo mappuasa. Kenapa? Pahala pertama yang diperlihatkan Allah nanti dalam kubur adalah pahalanya sedekah. Okona ki calirona ki burue nappa ki masessakal. Eh, Puang. Ega pangajeppale appalanna dui bonyoi, Puang, eh. Ega pangajeppale appalanna dui pattimurai, Puang, eh. To semo tu disanga dui pattimura? Iya, dui sisabbu. Di sinilah kita akan menyesal di hadapan Allah. Pahala pertama yang Allah perlihatkan, Pak, adalah pahalanya sedekah. Nappaki melo lisu massidekka ko Puang Allah Ta'ala. Nde'. Mate naki, Pak, Ibu. Bapak Ibu sinannya. Woi, tette aserani. Iya, tette aserani. Iya, apa? Makanja tu idi tuda-tuda mi micai. Iya. Iya. Masya Allah. Iya. Jadi, iya itu ceramah, Pak Ibu, tania iya itu lampe'na. Iya, iya, itu ceramah. Iya, pade. Iya, namutu maponco ko tama manemmui. De, Bu, de? Dari mada malampe nattama sitengngami. Tabe, tabe, tabe. Maksudna malampe ceramae. Itu salah paham. Tappa mica. Jadi ke tabe, tabe Bunda, melo ka makkutana kira-kira kegae tapilih maponcoe ga atau malampe ga? Hah? Malam mulle moga? Maksudna tapaham moga ro matu? Pak, biasa toje malampe ceramae, Pak. Saya yang bersemangat, Bapak Ibu sidang jemaah takziah yang dimuliakan Allah. Alena monri. Malampe ladde. Iya. Jadi cukup naiya Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkada iya ro ko to mate na Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engka dua tu itajang. Yang pertama adalah doa, yang kedua adalah sedekah. Almarhumah Ibunda Kartini, Masya Allah. Enneng anakna urane maneng, Pak. Berarti ini buktinya bahwa beliau ini adalah orang sabar. Ya iya, ko enneng urane de to sabar, Pak Ibu ini. De, Ibunda, de? Siddi lagi anakta nacauki, de, rekua. Naseng, "Iko maneng ka itu." Wih, enneng anakna. Puatta, weh. Terbukti bahwa beliau ini adalah orang sabar. Dan saya yakin beliau insya Allah husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Mapa nangka, Ustaz? Igatta pole, Pak. Bennengngi tau maja sipa alena almarhumah, na de to lokkoe. Iya. Tidak mungkin hadir ki. Pasti wettunna tangkalinga pung manna makkada, "Weh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Matu ko puraki massempajang Isya, to pada lo maringkalinga takziah. Takziah di bolana ibunda almarhumah Ibu Kartini, pasti kan, tau maja sipa. Tapi nasaba tau makanja, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, rela kita tinggalkan rumah. Wedding jaji engka tamutta okko bolata tasalai. Wedding jaji melo siki mitai cuplikanna Andi Sakira nasaba terlempar ri wenni. Seharusna menre ni top 6, tapi tersingkir tadi malam. Iya. Oke. Nangka toje televisikku. Pada jadi tak macakki je manontong. Masya Allah. Iya. Intinya, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena almarhumah sudah tenang di alam sana. Alhamdulillah, tidurnya almarhumah Ibunda Kartini di alam barzah. Masya Allah, bahagianya luar biasa. Rio paga, rio paga nasaba mage, iwennie we kiringangi, irampeangi aya'na Puang Allah Ta'ala. Semua yang kita, yang dibacakan oleh Ibunda Hajjah Ummi Hayati malam ini, setiap hurufnya diniatkan atau tidak, massolotto yappalanna lokkorena almarhumah, apalagi kalau memang diniatkan. Iya, ilau doang sialena ibundata iwennie, Masya Allah. Itulah yang membuat beliau tersenyum bahagia di alam kuburnya. Iya, makanya tabe he silessureng, mapparingerrang lokko ri wijanna almarhumah. Tabe he, aja nakasitta-sessa itu matoatta, jangan sampai mate ni tu matoatta melo mupi tasessa, wehe, aja kenroi monro atitta. Ri wattunna kasi tuo, Pak Ibu, de nangka napaja itu sessa tu matoatta. Tabe he. Apalagi enneng anakna almarhumah iye urane, tabe he silessureng. Mapparingerranga ri wattunna kasi tuo tu indota liwa tu kasi sessana. Ri wattutta ilalo ko babuana indota liwa tu kasi sessana tu kasi makkunrai ri wattunna mangidang. Betul, Ibu? Iya, masessa ki? Mapa pale talaku-laku moi. Umur 0 sampai 4 bulan, agi-agi melo nanre, agi-agi naita itu melo nanre, betul? Aga-aga anu de nangka nanre, iyaro melo nanre to mangidang itu. Ih, Masya Allah. Kebetulan engka kasi anak biccuku, wettunna mangidang ibu e. Nappa asera uleng anakku ribu. Kucuritakki jolo masangidang na. Iya. Loka maccarama okko Kariango. Halo, assalamualaikum, Pak. Leppaki maliang jampu pute, ah. Oh iya, iya. Oh iya. Oh, kan mega pabalu jampu pute ko Pertamina. Iya, rubai, rubai, kunna. Bau, makai ga koro. Karena, oh iya, sessa nako tu, walian nako tu matu. Dua panting. Pura ka maccarama, lalo nako yolona, uparkir memang ni. Ibu, dua pante, buku. Nangka je amplop onnang. Kubawani. Assalamualaikum. Nabukkani, "Salam, weh sayang." Muah, muah. Engkani gaja ampuku sayang, oh, dua kompe-kompe sayang welliakki. Naseng, "Opa, meloka pasianrei tai minnya mate." Tau mangidang. Menurut ilmu kesehatan, apapun yang diinginkan oleh orang yang sedang ngidam, tangkalingai, Pak, kalolo. Oh, kalolo. Tangkalingai? Ya, poto matoa aja na tangkalingai, Pak, de to na tu. Ya, malolo. Tapi, menurut ilmu kesehatan, Pak, kalau seorang istri yang sedang ngidam itu apapun yang dia inginkan, tapagangkangi. Nasaba magi, kapan yang dia inginkan itu tidak terpenuhi, maka itu akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Iya. Makkada, "Opa, meloka pasianre tai minnya." Oh, mati nakkae. Natangnga benni ni, tette 11. Wala HP-ku, pura, halo, bro, engka ka tai minnya ko bolata? Kenroki je mala tai minnya, Ustaz. Kebetulan engka anggotaku para ko padarana ke monrinna PDAM, ko tu jalan Pattimura, Pak. Iya, lapamang asenna. Anakna Sanro Sennang. Biasa kata, teringat tau sengkejero Sanro Sennang? Sanro Sennang itu sanro yang terkenal di mana-mana. Iya, lettu ko Kendari, ero Sanro Sennang ro. Ya, ko engka tau melo operasi, tahubungi Sanro Sennang. Anakna na iro massahaba ka. "Halo, Mang. Engka ga tai minyakmu?" Nasa, "Lo naki mai, Deng. Engka. Cuma makeppang mi tu, makkarakai taroni." Karakai asal engka je. Lo nak malai, kebetulan kami cawe mi yang dipailoi lo Pattimura. Masya Allah. Purani engkani tai minnya, purani kusosoang. Makkadasi, Bu. Baja siseppi, Pak. Wuh. Batena tu masessa tu makkoro, de' kana ko, Pak. De' kana ko, nda. Ih. Bahkan engka lalo kasi makkunrai mangidang, iya pa namakanja pappeneddinna iya ko makkatenni ulu gondolo. Iya. Masya Allah. Jadi tabe sule, toli susi, toli susi, toli susi, toli susi. Ri wettunna masangidang na masessa tu kasi indota. Menre si dari 4 bulan sampai 7 bulan. Uhu. Tatinro kasi tammanyameng, tanganre tammakanja. Di, Bu, di? Iya ko matinro kasi melo giring lo kanang, oi, de' naulle, melo giring lo kiri, oi, de' naulle. Melo i moppang liwa api. Melo i lengang pada moi masjid kubana masigi. De' gaga kasi nyameng napineddingi, Pak. Dari 7 bulan sampai 9 bulan, uhu. Namu jokka. Melo itu udah kasi standar samping ja. Ri wettunna ilalaki babuana indota selessureng tabe, wijanna almarhumah. Masessa tu kasi indota tu. Iya. Bahkan ri wettutta melo masumi tatajang, bennengngi ipapile alena Ibunda Kartini makkeda, "Ibu, wedding mateki iya ko masui anata e." Iya. Apa kata Ibunda Kartini? "Tarona mate, tapi yang jelas saya punya anak, engkau selamatkan, wahai dokter." Iya, betul, Ibu, di? Begitu cintanya seorang ibu. Iya. Weh, alhamdulillah, nasuna ko mita tajang. Pajani guys, sessa. Oh, Pak. Pajani, de', Pak. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 2 tahun, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, Pak, ipasusu sih. Oh, alhamdulillah, tamani TK. Pajani guys, sessa. Ma-TK toi kasi, Pak. Oh, alhamdulillah, na selesai nako na ma-TK, tama nako SD, pajani guys, sessa. Massikola SD toi kasi. Oh, alhamdulillah, tara nako na, tama nako na, tama ni SMP, pajani guys, sessa. Iya, antara si, Pak. Alhamdulillah, na tama ko SMP, pajani guys, sessa. Iya, antara silo SMA. Iya. Bahkan SMA, batena masessa suro melli si motoro. Naseng ma ambo, indo. Iya ko de mualliang motoro kutunu iya bolae. Engka nana makor. Lole ni kasi ambo talo atau indo talo. Abe lo minra dui. Naruntui Pak Komandang. Komandang, pinraeng ka jolo kasi duita, engkaro kasi nureta melo natunu kasi bolae. Makkeda komandangnge, mage suro melli motoro. Ih, lele kasi indoe pakkainrang-inrang, Pak. Ih. Weh, taro na nakkainrang-inrang kana untuk iko. Tamma na SMA. Paja ni sessa. Ipakkuliah si, Pak. Lele siki kainrang-inrang dui ko melo kasi makkamaja si. Taro nako inrangan na. Selesai, paja ni sessa. Nabawassiki akkunrai lo bolae. Oh, indo ambo, engkere. Taro na nako inranga siko, kubaluka siko dare. Iya. Kupabotting ko na, pura pabotting paja ni sessa. Ika bua kasi-kasi appo, indo, engka appomu. Isuro si mattarana, Pak. Iya pa napaja sessa tu indo e, Pak, mate pi. Masa mate melo mopi sessa, he, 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 he. Hei. Kenro ya tita. Masa mate tasessa mopi, jangan. Tugas kita sebagai anak, justru mari kita tambah kebaikan kita terhadap ibunda kita yang sudah meninggal dunia. Bagaimana caranya? Dengan cara mendoakannya selalu. Dengan cara mensedekahkan selalu kepada beliau. Ya, kuang kasi dalle nalengi Puang Allah Ta'ala. Tabe Pu Imang, engke ya, untuk almarhumah ibundaku. Bacakan surah Al-Fatihah. Sampai, Ustaz, sampai. Pangka ko tu tau, nasa de' nagaga hubunganna to matewe sibawa to tuae. Iya, engka silessureng salatu tu, Pak. Nasa de' nagaga hubunganna. Iya ko mubacangi naseng Al-Fatihah, de' tu nalettu. Iya ko engka tai, ko engkalinga makkono kan. Apa musanga? De' nalettu. Iya ko de' nalettu mate ko gare he. Iya pakkiringa ko Fatihah, ko de' nalettu, lisu mokko mai leppaka. Apa yaseng de' nalettu? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabehe, anakna almarhumah, aja kinangka tasekkekangi indota silessureng. Aja kinangka tallupai tuli tello doangang indota. Nasaba magi, dua amalan inilah yang sangat ditunggu oleh ibunda almarhumah Ibu Kartini. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah, aja nakku makkutana maka ditambai piga tau de'. Yang jelas melo nappaja. Cauna. De' je ku cau besti. Iya, tapi aja na malampe. Deh, iya naro dua. Cukup amalkan itu. Kemudian Bunda tabe setiap ele amalkan ki apa mulai baja ku ele. Deh. Aga. Al-Kautsar sibawa Al-Qadar. Bacakan ki tu, Bunda. Deh. Iya, iya na dua ero amalkan ki, Bunda. Iya. Ustaz, iya ko de' gaga anak, Ustaz. Anureta, Bunda, anureta. Tabalancaiwi anureta, alengi doi. Nak, angkai doi, ha, paccappu ya. Iya. Tabalancaiwi nasaba mage. Setiap iya tu anureta, iya tu pureta balancai tapasikola millau doang, maka setiap itu pula massoloi appalanna lokko ki burota. Aja na ri wattutta tuo idi topa de' gaga anakta, idi topa sekke engka melo muale. Niga melo millau doangangi. Alena topa de' gaga anakna, alena topa liwa keddi'na. Ye. Bapak. Pada itu aku micai ni Bapak. Iya, makkuani rupa lepa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Marilah kita, iya. Naselangi ka Bapak. Mudah-mudahan insyaallah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, deh. Insyaallah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan kita terhindar dari kematian su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Bapak Ibu, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Ibu Kartini binti Latiro. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. E Puang, taddampengengngi kasi sininna dosa-dosana almarhumah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana miccui makkutoparo marajai Puang. E Puang, siare-are tu pakkasiwiang pura napigau almarhumah, ya Allah. Mega tu kasi ibadana almarhumah ri wettunna tuo. Tatarima madecengi kasi Puang. Tapalepi-lepi kasi sininna appala pakkasiwianna almarhumah. Tapancajiwi parangga-rangga, tapaloangiwi kiburu'na, ya Allah. Tapabelaiwi pole okko passessana kiburu'ta Puang. Tapancajiwi kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. E Puang, engka mopa tu kasi lakkainna nasalai almarhumah, ya Allah. Liwa tu napojinna bainena Puang, tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhumah Ibu Kartini, ya Allah. E Puang, talengngi asabbarakeng lakkainna almarhumah. Talengngi katabangeng Puang moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. E Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhumah, ya Allah. Ana appona tu liwa tu batena mappoji lokko ri nene'na Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhumah Ibu Kartini, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna Puang, tapancaji ana appona wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد وإياك. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.